Rónan og Signý, þið eru stigameistarar 2013 Þið eru sískinni, þetta eru líklega fiskipti sem að sískinni eru stigameistarar Já, ég veit ekki betur En jú, ætla það ekki Virkilega gaman að vera stigameistari Þú, hvað, ert í þriða fjóra sín hjá þér, Signý? Fjóra sín á fimm árum Þriða sín núna í röð Þannig að þú trúir svolítið vönið að vinna hana titil Já, allavega smá Hvaða tilfinningu, hvernig svona tilfinning að vera stigameistari? Þetta stór titill? Jú, þetta viltu, ég meni þetta kannski verðlum fyrir allt sumarið, en jú, bara þetta titill sem öll vill vinna. Þetta svona, þetta titill sem sýnir að þið voru að spila hvað best í allt sumar? Já, eða svona, við fengum flestu stigin allavega. Eru þið sátt með spilamennskunni á ykkur í sumar? Næ, heilt yfir ekkit, hefði þetta mátt verið betra, en... maður endar sem stigameistari til enda með stigameistari til þannig maður verður að fagna því en bæta fyrir næsta ár Hvað með því Signý? Bara svona bæð og þetta var upp og niður mjög ósátt með Íslandsmótið en sátt með sigur í Garðabæ og alveg ágætlega sátt með spilamennskuna í dag í miðju veður þannig að þetta bara flott Ekki svolítið gaman fyrir ykkur að vera já, sískinni og stigameistarar þetta svolítið svona stolt í fjölskyldunni eða ekki? Jó, nú bara næst að vinna mót á sama tíma, við erum búin að stefna því í svolítið tíma Það svona markmið sem við viljum helst ná ykkur tíma Það sískina sigur í móti Það næst árvæntalega að sett stefna á það Já, já, við verðum, það verðum við að hitta bæði á sko gott mót, það svolítið erfitt En þetta bara fínt að fá þetta núna mikill rígur á millikar? Nei, það engin rígur, það bara stuðningur Við höfum alltaf ekki verið að því hinga til, ekkert mjög mikið, við bara stiðum hvort annað og vonum að við stöndum okkur bæði vel. Til að mikið við til hana. Takk. Takk fyrir.